Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus konsen membenahi ratusan kios wan toko di pusat perbelanjaan Pasar Lima, Jalan Pasar Baru, Banjarmasin Tengah. Pembangunan kios wan toko sementara dampak dari kebakaran nang terjadi pada Sabtu 20 Juli 2024 lalu pun akan dilakukan di minggu depan. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus konsen membenahi ratusan kios wan toko di pusat perbelanjaan Pasar Lima, Jalan Pasar Baru, Banjarmasin Tengah. Pembenahan direncanakan pada 2025 mendatang dengan menggunakan dana APBD Banjarmasin. Pembangunan kios wan toko sementara dampak dari kebakaran yang terjadi pada Sabtu 20 Juli 2024 lalu pun akan dilakukan di minggu depan. Berdasarkan data Disperdagin, terdapat 34 unit toko maupun kios nang terbakar di Pasar Lima Satu wan 133 unit di Pasar Lima Dua. Namun pembangunan sementara dilakukan secara bertahap atau sekitar 20 sampai 30 kios wan toko pada tahap pertama. Demikian dipadahakan Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihrom Muftezar wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 31 Juli 2024. Menurut Ihrom Muftezar, pembangunan kios wan toko sementara tahapannya hanya sebatas pondasi wan atap dikarenakan dinasnya memiliki keterbatasan anggaran. Sedangkan bagian dinding akan meminta bubuhan pedagang untuk memasangnya sendiri dengan syarat kada boleh memakai bahan beton karena nantinya akan dibangun secara menyeluruh. Memang itu kan pertama kami menyampaikan turut prihatin ya atas musibah ini. Mudah-mudahan semuanya bisa memahami kondisinya dan insya Allah pemerintah Kota Banjarmasin akan melakukan rehab sementara ya. Nah, ini masih proses, mudah-mudahan dalam waktu beberapa minggu ke depan sudah kita bisa lakukan rehab di sana sementara. Jadi mungkin karena anggarannya memang terbatas, kita akan prioritaskan untuk atapnya dulu. Nah, nanti dari masing-masing kawan-kawan pedagang itu bisa membuat dinding sementara. Nah, insya Allah nanti kalau tidak di perubahan atau di 2025 kita akan menganggarkan kembali untuk pembangunan pasar secara keseluruhan. Tapi mungkin karena ini bertahap, kita tidak bisa mengakomodir untuk seluruh pasar yang tahap Pasar Lima tahap 1 maupun tahap 2. Jadi mungkin di tahap 1 kemungkinan atau tahap 2 dulu, nanti akan kita rapatkan dulu dengan kawan-kawan tim pelaksananya. Berapa totalnya, Pak, kalau di situ? Muatnya berapa? Muatnya itu? Informasi yang saya dengar mungkin sekitar 40 sampai 50 dulu. Pedagang. Untuk atapnya itu ya. Kita prioritaskan untuk pedagang yang memang telah melakukan pembayaran retribusi secara rutin. Yang tidak rutin mungkin bertahap ya, karena memang anggarannya kan terbatas. Jadi mungkin nanti mudah-mudahan di perubahan atau paling lama di tahun 2025 sudah kita bisa bangun. Pembangunan kios wan toko sementara di Pasar Lima Banjarmasin ini hanya memiliki kapasitas 40 sampai 50 pedagang gasan nang rutin membayar retribusi. Sedangkan pedagang nang kada rutin membayar retribusi sedang dalam pembahasan.